Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Bout din baade ekkán hotá uggúa murubbiye share goijjé. E hotágan abar añíyo share gorídde, añára hók adde nahókore tuaidde yíanolla bóli añáráttu hotá yián fúna foredde. Yiánor mazé ki asé dé? Cúru óite akéri foijjonto fúna foribó, tóiyore añára kessú buzí faijjum. Acá gorídde deri nogorí agottún video lamba óile onára cúru óite akéri foijjonto fúniba, agottún yián cúru gorí. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Rohingya koumor murubbi hozorat, zedún duniyar maze añárar báiyain ól asó, aziya de asé fura duniyar kuna kuna beggúnore añár torfóttu salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí foto ziyán sibi dóijji yián aziya Julair 10 tarík, hán mac, 2024, Jidda ziyán OIC r headquarter asé héçe, zibá de asé World Islamic Conference, OIC r General Secretary loiyóre añárar Director General ARU r Rozauddin sáb, ar dendha hottí bandha hottí tíaiyé dé uggúa añárar Mister Forid sáb, Mustafa Forid sáb, ar uggúa óilde Moulana Doktor Abu Siddiq Arman sáb. Toi ei ziníssán onoráre buzáibolla saáidde báiyain ól, añárar decór maze uggúa mesal hoówa. Hoóde dhula bodolilé ham óito noó, zailla bodola foribó hoówa. Ehón 2024 or maze añárar manúic Rohingya koum honnúa hoçé asé, keén ódde, hondilla ocántir maze bácer, zoler, furer, añárar Rohingya koum ól. Hattá fura Arobor maze edina bibinno duniyar maze honíkkalla uggúa fursane hál nái, Allah baade. Ehón Rohingya koumolla kanuni hásiyote authority hísafe matileyó uggúa tonzim ARU, zibáre 2011 maze hodún muhúsen ókkole, añárar koumor murubbi ókkole beci mehénnot goríyore banai. 57 musolman mulúke de asé hítarare recommendation goijjé, accept goríyore baade banai dil de íba ARU. Toi afotor maze ze ARU maze 25 tonzim mani añárar munozzama ar kessú thuta futa de asé ítara dostur kanun loiyóre 2011 8 macor maze íba banai dil. Híyar baade 2012 maze añárar koumor loi genocide cúru óiye, Bormar hókumote añárare beca beci zulum goijjé, mogor añáralla añáratte honó bone banaiya party no accíl, honó uggúa kuwot no accíl, accíl de ARU. E ARU íba Sure zen girósor umbuzíre hát bar maze hoiyé uwa. ARU r de asé Director General sáb morhum, Allah jonnot nosib gorouk, híbare Allaye mogferot gorouk. Híbaye 2013 maze ARU r de asé ar motto tojdid gorá foribó buli hoiyóre hodún de asé bekar manúic ókkol loi ARU r de asé háit party maze loi zaiyóre híba ar motto DG óiye. Híyar baade híba dui term háiye. Iín ziín óiye, onará zedún manúic guruf or mazé asé otóba fura duniyar mazé asé, beggúne hoói fare, ARU bonar mazé cúndor gorí boinné, ARU re duniyaye basi loiyé, duniyaye acá diyé, duniyaye de asé ekkán de asé biccác diyé. Mogor ARU-r asól zimmadar adde ARU-re sara de manúic ziín asé híine fura Rohingya koumoré loiyóre kélaiyóre, Rohingya koumoré loi tejarot goríyóre, ARU-r asól membor ókkol adde muassisin ókkolore de asé, hénti de asé zendilla Bormaye zen, Bormar fouze zen, Bormar azadi adde Bormar asóli maiccore decótti de asé bedohól goijjé, héndilla ARU-re yó maze yó bedohól gorí baade, Allah jonno se gorouk, tañí duniyattú zaiyóre noiya uggúa DG óiye, íbar nam Rozauddin sáb, ubar cúñço bái. Ehón zibá ARU ma DG onorá dekór, ibá mastor Wakaruddin morhumor cúñço bái Rozauddin sáb. Ibáye fúde sóuwa manúic, Mokka Córifottí fañssúa manúic, Bangladecótti uggúa manúic. E sóuwa manúic iínoré loi uggúa RCC bóli hoi banaiyóre, e ARU ibáre salar. Bos, ibár hamor bútore diyán tinnán ham, Washington DC, OIC, rabeta, e sózon loi mocora gorá, e ham ín baade Rohingya koumor honó ham manúic ínottí nái. Mor báiyain ól, aziya Rohingya koume eén mosibotor maze Rohingya koumor bútore húnrezi, fathafati, Rohingya koum ókkol Arobor maze sizinor maze házar házar mori zargói, India Pakistanor maze mori zargói, Bangladecor maze de asé húnahúni ór, Arkanor bútore Mok adde de asé Bormaye bage guru faiyé fán goríyóre thani thani mari félaidde ottór maze yó honókkán Rohingya koumolla bála stop noloiyóre, honókkán musolman mulúkor hañsé doroza nofoijjaiyóre, e tinnán zagar maze tará keén gorédde, bana visit gorédde. Mor báiyain ól, aziya honó honíkkoré criticize goríbolla, honíkkoré de asé elzam dibolla hoóidde noó, mogor e Saudi Arobor fañssúa manúic, Bangladecor uggúa manúic, Amerikar uggúa manúic, e háñtto manúic iíne 50 musolman, háñttan musolman mulúkor dua thíya uráiyóre, misá hotá hoóiyoré, añára Rohingyar ekkán sók uddá lari nofaré aijjó. Halake taráre hoilé hoóde añára bicí ham gorír, añáráre OIC ye dhaikké, añáráre rabeta ye dhaikké, añáráre de asé State Department e dhaikké, hoi hoiyóre de asé aziya 12 bosór, 13 bosór, 14 bosór, 15 bosór mula e Rohingya koumor e halotor maze solér. Halake Rohingya koumor uggúa DG en hoilé, Rohingya koumor hodún ARU-r de asé RC-r membor en hoilé, fura duniyar musolman muluk ókkolor dorozar maze zaibolla bóliyóre, musolman muluk ókkolor president adde minister ókkol loiyóre dol óibolla bóliyóre hók asé. No honíkkoré tarár mitingor maze házir óito der, no tará honó partir maze asé de ekor háit parti bóli hoiyóre tará zibá kuk goijjé de, hítarar honó manúic ókkolor mitingor maze anér. Ó mor báiyain ól, endilla gorí 70 lak, 80 lak Rohingyare de e háñtto manúic eine engorí suarar, onorá mone mone endilla buzíba, añárattí itarar loi honó ducmoni nái. Manúic iín añárar bicí bála taallukat asé de muhábbotor manúic. Mogor itará zodi koumor icúre zodi itará esteglal nogoittó, kuk nogoittó, koumoré loiyóre itará zodi endilla tejarot nogoittó, wallahi, summa wallahi, manúic iín hélaf añára hotá nohoitám. E aziya haliya 10 tarík 7 mac 2024-or maze, zettór maze híba Saudi Arobor dourar maze aiyér, tarár mazottí añára fúinni. Halake añára ARU-r asasi membor banaiyé de, ARU-r maze añárar parti asé. Añárar torfótti añára nomoindagi nogoillé yó, mogor añárattú ekkán hók asé. ARU Rohingya koumor namor maze uiththé de, ARU Rohingya koumor uggúa kudurot. ARU hoóde Rohingya koumor sukór faní fusíbolla, ARU Rohingya koumoré ettefak goríbolla, ARU Rohingya koumor hóbor loibolla uiththé de yián añárattú bála gorí zana asé. Zettót mazé manúic ín aiyé de, DG sáb ibá aiyé de fúinne, añí háñt zon zi manúic, Saudi Arabor fañs zon, Bangladecór ekzon, itaráre forzan forzan telifón goijjí, añí nize baze telifón goijjí, ó báiyain, añárar onorár Rohingya koumor DG sáb, zibáre musolman muluke de asé mani loiyé, zibár hañsé fottí decór mazé zaibar hók asé, íba zettót Saudi Arabor dourar mazé aiyér, Saudi Arabor hókumot añárar bicí muhúsen, añárar de asé ehsáni ola dec, añárar becá bicí mukoromát ókkol goijjé Saudi Arobe. Añárar DG sáb loiyóre de beggíne miliyóre Saudi Arabor hañsé añárar koumor ocántir hotágin tulí dóribolla. Ar Saudi Arabor mazé asé de kessú Bormar basár manúic ókkol, alem ulama mastor ókkol loiyóre DG sábor uggúa boithók goráiyóre añárar koum inor hálot inor zanaibólla buliyóre zettót mazé añí tarár hañsé telifón goijjí, ítara juab dedde, Moulana sáb, añárar DG sáb ottú becá bicí ham asé, íbattú cómo nái, íbattú OIC mazé epointment asé, rabetar mazé epointment asé. Ahérottú dekí de, ar hodún fata de asé, fata dalal ókkol, ARU-r party yó no, member ó no, noiya noiya garí loi loiyóre Taifot beraitó loi zaibolla, bahare Mokka mazé picnic hábaibolla buli toiyar ói roiyé. Lekin afsus, híba Saudi Arob aiccé, ARU mazé híba Director General, Rohingya koumor uggúa rac, tac, matár sorbora, híba fazi time or mazé, híbar over time or mazé Rohingya koumoré ekká mataiyóre, ó mor koum ól, mui tuáñralla buli uggúa DG bainnóm, tuáñra de moré banaiyó, lekin mui tuáñralla buli ham ín gorómot diya, hamor mazé mottú honó golot solot nái, tuáñrare ekká háziri dibolla aiccóm diya. E hotágan añára hoó bái no fari báiyain ól. Ó mor Rohingya báiyain ól, aziya zibáre 57 muluke de asé DG banaiyé, zibáye fottí decór mazé gólibolla viza no lage, zibáye duniyare buzáile añárar hotá fúnibo, híbaye bana háñtto manúic, éçe duwá de asé, endilla de asé, dhákot titi aiyé diya, mani Bormar adde Bangladecór de asé, eé, hono hófan general tiyai fangori tiyai diya, e duwá manúic ar 500 manúic loi, háñtto manúic loiyóre fura Rohingya koumoré de asé endilla gorí borbad diyar de tobáir mazé félai de báiyain ól. Allar waste báiyain ól, e Rohingya koum ókkol, aziya Rohingya koumottú honó wosila nái. Rohingya koume zedún duniyar mazé ham gorér, iín honó legal ham no báiyain ól. Ham óiye de, duniyaye accept goijjé de, duniyaye mani loiyé de, ARU ar de DG ibáre. Mogor DG ibáye, e DG r fúañti háñt zon zi manúic asé, añí onoráre fañsó zonor nam hoiyúm, mogor dui zonor fotó onorár muúntu diyí. Itarár solahiyot ki? Itará koumolla ki goijjé? Itarár faáthir nam ki nam? Itará aziya fura Rohingya koumoré, 70 lak, 80 lak Rohingya koumoré endilla gorí suoraiyóre maincór muúntu nuaiyé manúic ín. Onorá Saudi Arobot bibinno zagar maze Rohingya koumor honó ijtimai hamor maze, honó boira cóbar maze, mela cóbar maze manúic ín deikkó né, ítara nuaiyé. Kiyólla? Ítara dhoóñr ekkán hosúri gorédde, kraim gorédde Rohingya koumoré loi, hétolla Rohingya koumor muúntu nuaiyé dé báiyain ól. Hétolla añí Rohingya koumoré hoiyúm báiyain ól, Allah Rabbil Alaminor hañsé onorá hát tuli dua mago. Allah taalaye endilla hodún Rohingya koumoré, e háñtto manúice añárar DG sáforé zendilla háijak goríyoré, ARU ré háijak goríyoré Rohingya koumor honó ekkán koósor maze, honó mamalar maze át dibolla noder. Héndilla ekkán hamolla bóliyoré añára onorattú de asé fokkót ki asé dé hoi faro né? Allar hañsé dua goríbar bóliyoré, dua goríbolla ekkán hók asé dé. Aziya hotá iín añí hoóidde, honíkkottú zodi hotá iínor maze cúba táke, añí onoráre buzái dibolla toiyar así. ARU zibá 25 fathi banaiyé dé asé, manúic asé. Iín ó Saudi Arobor maze asé, fura duniyar maze asé. ARU r asóli dostur zibá 2011 maze banaiyé, ARU ki ki goríbo dé, ARU r zoriya Rohingya koumor ki ham óibo dé, ARU honte honte thiañ faibo dé, iín beggúnoré eddáke rakíyoré 2013-or zibá de asé tará kuk goijjá ARU asé, híba loiyóre tará hodún noiya hodún manúic banaiyóre ARU loiyóre fura duniyar mazé duñra-duñri gorér. Ó mor Ruáingga ókkol, mor báiyain ól, onorá, onorátte ziyán solaiyot asé, onorá ze ham loiyóre Ruáingga koumoré basaibólla soór, foóila cúrur maze, foóila Bormá adde Mogoré etesab goríbar age, Bormar zalem adde militari etesab goríbar age, onorá ARU r adde, ARU r kúb goijjé de ínoré zodi etesab gorí nofaró, itarár hañsé zodi onorá zodi honókkan etesab gorí nofaillé, e Ruáingga koumor honó mosola duniyaye átot noloi nofaribóu. Kiyólla itará duniyaré buzdi raikké, zendilla Bormá adde militari fura duniyaré de asé, ekkán de asé, misá hotá diyóre Ruáinggare zulúm gorér, itará yó OIC adde duniyar musolman muluk ókkolóre e Ruáinggar parti adde Ruáinggar kousor mutallek endilla misá hotá hoi hoi, fotó mari mari yóre de asé, pinní hái hái yóre Ruáingga koumoré dóngco gorér. Allah Rabbil Alamine din uán bicí dure no. Zedin Allar hañsé zaa foribóu, zedin Allar hañsé hísab diya foribóu, zendilla yar agor gín giyé goi. Hétolla aññí Ruáingga koumoré yián buzáibolla sair báiyain ól, aññí onoráre e hotán hoitó saidde, manúic íine zodi Ruáingga koumor mosola hétolla adde bálailla duñrairén hoilé, taráre Ruáingga koumor muúntu aiyóre yiánor juab diyé goittó hoó. Ruáingga koume deké fán taráre press conference goittó hoó. Ruáingga koume deké fán tará YouTube channelor mazé boyan dito hoó. Lekin honíkkiye Ruáinggar uggúa kuar mazé faní háibottá zaibólla toiyar nái. Ruáinggar honó melat zaibólla toiyar nái. Hétolla báiyain ókkol, Allah Rabbil Alaminottú dua mago, endilla háain adde, endilla koumor de asé, conspiracy goróiya ókkole Ruáinggare tobá gorí diyé, ente keéngorí basai fari bóli yóre báiyain ól, aññí hotágin hoiyé de fokot koum adde millotor hátere. Wallahil azim, añár honó moksód nái. Aññí yó ARU banaiyé de cúrur lóti así, ehóno así, kintu zetará ARU r mazé bála gorí yóre koumor issue-re deal gorí faribóu, koumor hókore mani loibóu, koumor sukór faní fusibóu, hítarare de asé Bormar mazé de, ARU r mazé dhaki zaito noder. Zendilla Borma, aññí ahéri ekkán hotá hoiyúm, Borma yián azad óiye de, Borma de asé azadi faiyé de 1948-or mazé. Bormar azadir mazé becá becí bála usul kanun ókkol, dostur ókkol accíl. Bormar asóli kanunor mazé fura Bormar mazé asé de Ruáingga lóti loiyóre beggín de asé asóli bacinda accíl. Bormare 1962-or mazé, 1962-or mazé Bormar militariye kuk goríyore de asé, Bormare de asé dorbodor gorí felaiyóre aziya Bormar adde Ruáinggar hálot endilla óiye. Héndilla same ARU hoóde íba banaibar cómot de usul dostur loiyóre banail de Ruáingga koumor sukór faní fusibólla. E ARU diyó 2013-or mazé kuk goríyore de asé aziya Ruáinggar koumor hálot endilla hálotor mazé foóñsai di felaiyé de hone? E manúic háñt zon adde DG sáb íbaye. Allar waste báiyain ól, Allar waste. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Bormá adde Mogore hesab goríbar age ARU r DG adde manúic ínore muhaseba goríbolla buli toiyar ói zagói. Allahu Akbar. Manúic ínore muhaseba no goille Ruáingga koum mosala hoinna hól no óibo. Aññí onoráre buzái faijjí né, zodi buzái no fari de tákile báiyain ókkol, aññí zodi golot hoói de óile onorá de asé sóiyi gorí diba. Aññí sóiyi hoói de tákile añár hotá mozin amol goríba. وما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, cúkuriya mor báiyain, onorá to fúni faijjó. Beci cúndoijja goríyore boyannan diyé. Añáttuno gom laiggé, añár báiyaindóttuno gom laibó de yián aññí buzí faijjí. Te onorá fottí ekzone bidiyore cúru óite akéri foijjonto fúniba, ar fúniyore kissú amol goríba. Iín mozin añárattún kissú kissú hotáre loiyore zodi amol goríte zodi ó, añára kamiyabir dorozar mazé faijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyore saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyore rakíba.